Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ October ha pa 30 nyi, shiˉ nyi, Laˇ hoˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ, haˍ g'awˇ jaˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw cawˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'aˇ geh lo laˬ leh dawˇ hk'aˇ ca lawˬ la ve yoˬ. Chaw mawˇ paˍ chi ve htaꞈ chaw chi hpaˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ geh kanˉ te ve ngaˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ awˬ chawˇ maˇ meuˍ leh ngaˬ tawˇ maˇ yaw laˇ. Leuˉ leh ngaˬ miˇ yaˇ ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ laˇ. Ngaˬ htaꞈ shawˍ baˬ ve hk'e tiˉ te laˇ ve. Chi pa taw hk'awꞈ k'ai kaꞈ ngaˬ awˬ pon chehˇ bawˬ jaˇ. Miˬguiˬ chi ngaˬ awˬ pon a pyawˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le tehꞈ, chaw mawˇ chi ve htaꞈ na nyi piˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˇ pfuhˍ paˍ chi chaw chi hpaˇ htaꞈ a poˍ ehˉ teˇ maˬ hk'ai maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'ai maˍ piˇ ve a poˍ chi hk'e yoˬ. Hk'aˆ teˇ maˬ ve hk'aˆ jaˇ hpawˇ lo chaw guiˇ kuiˬ teˇ kaˬ cawˬ ve yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'euˉ 100 maˬ keu taˍ ve ceˇ. Chaw yaˇ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ g'a ve mehˆ g'euˉ 1000 maˬ keu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi oˇ kaˬ lo laˬ ve yoˬ. Yehˬ oˇ ve hk'aw k'ehˉ nyi leh loꞈ-e a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e le ve yaˇ miˇ ehˉ chiˉ maˬ maꞈ chehˇ a laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ha lehˬ jaˇ ve pa taw yawˇ laꞈ sheh hta piˇ a leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ laꞈ sheh hpoˆ hta laˇ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ chi htoꞈ ma k'awꞈ te le. Laꞈ sheh hta laˇ ve pa taw yawˇ k'aꞈ hpoˆ hta laˇ, yawˇ k'aꞈ k'ehˉ shehˍ te leh k'awꞈ g'uiˬ maˍ piˇ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ g'uiˬ maˍ laˇ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ liꞈ hkawˇ k'a leh hk'e pawehˇ k'awꞈ te maˍ piˇ jaˇ. Cawˇ teˇ g'aˇ liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ k'awꞈ te maˍ laˇ leh ha lehˬ jaˇ ve pa taw, nyi ma sha jaˇ leh yehˬ hk'aw lo tawˆ la leh ha lehˬ a k'aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve ceˇ. Yaˇ miˇ ehˉ chi tawˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te ve chaw teˇ g'aˇ yehˬ bawehˇ oˇ teˇ maˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ-e cawˇ ve, yehˬ hk'aw lo leh k'ehˉ nyi leh nyi piˇ a htaˇ, po htoˇ, teˇ yehˬ k'a teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ teˇ venˇ hk'a peu-eˬ yawˇ tiˉ te caˍ ve hk'e le, mvuhˇ guiˬ chuˇ nuˬ buiˇ nuˬ te leh awˬ hk'aw leh caˆ muiˬ hkuiˬ muiˬ ve mehˆ hpfuhˇ te leh nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e le ve chaw hk'a biˇ te hpoˆ nyi laˇ ve, po htoˇ chaw chi ma ma htaꞈ te ngaˬ chi hk'e te nyi laˇ ve le tehꞈ yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ mehˆ shiˍ nyi tiˍ a leh mawꞈ k'aw geuꞈ leh, mawꞈ k'aw kaꞈ k'oˆ leh awˬ hkawˇ taˆ kaꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ nyi a leh hk'e k'awꞈ te laˇ ve, oˇ ngaˬ hk'e ca te la ve tehꞈ k'oˆ leh yawˇ laꞈ tsuhˇ pui tsuhˇ leh vaˇ piˇ a k'awꞈ te ve teˇ yanˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ laꞈ tsuhˇ pui tsuhˇ leh vaˇ te laˇ pa taw yawˇ kawˆ jaˇ leh, po htoˇ po htoˇ kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ chi hk'e k'awꞈ chaw chehˇ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh g'uiˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ lehˬ, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo nyi tuˬ ve mehˆ g'euˉ 1000 maˬ keu taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ te piˇ ve hk'e le yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'e le, laꞈ sheh hta maˍ piˇ k'o laꞈ sheh hta laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬ maˍ piˇ k'o g'uiˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a leh pawehˇ te maˍ piˇ k'o pawehˇ te maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a leh mvuhˇ chuˇ mvuhˇ nuˬ te maˍ piˇ k'o shu kaꞈ nawˬ oˇ hk'e k'awꞈ te maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ, nawˬ leh shu htaꞈ yaꞈ meuˇ ca k'o shu nawˬ htaꞈ k'awꞈ yaꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, mehˆ g'euˇ teh taˍ ve hk'e le hpehꞈ ve chi htaꞈ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a tehꞈ a poˍ ehˉ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ nyi le le nyi ma sha leh ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve, chehˇ pyawˬ ve, chehˇ maˇ pyawˬ ve, kanˉ te shawˆ ve, kanˉ te maˇ shawˆ ve, kanˉ te daꞈ ve maˇ daꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shu htaꞈ maˇ cawˬ le. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw nawˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ daꞈ ve ceh ceh k'o shu kaꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ tuˬ ve, nawˬ maˇ daꞈ laˇ k'o shu kaꞈ nawˬ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui nyi mawˬ ve mehˆ g'euˇ hk'e le te hk'awꞈ laˇ tuˬ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le. Nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ, maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ leh maˇ daꞈ ve cawˬ chehˇ ceh ceh, nawˬ hk'awꞈ gaˬ e kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ shu htaꞈ nyi mawˬ kuiˬ, nyi mawˬ kuiˬ nyi ma hteˇ leh nyi ma hpu leh nyi ma kehˬ leh nawˬ daꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ piˇ ve ceh ceh, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ nyi mawˬ laˇ tuˬ. Chi ve ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve law. Maꞈhtehˍ liꞈ 7:12 awˬ hk'aw lo, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ shu maˇ heˆ heˆ ve maˇ te tcuh laˇ k'o, nawˬ maˇ heˆ taˇ te. Nawˬ na sha ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ gaˇ k'o, maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ shu htaꞈ taˇ yaw-e. Nawˬ shu ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ sheˍ lehˬ mawˬ gaˇ k'o, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ sheˍ lehˬ te piˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a taˍ te cawˇ ve daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a taˍ teˇ cawˇ ve daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ hk'aˇ a ciˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo shehˆ awˇ maˬ, k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ awˬ to peu awˉ lawˉ peu shu htaꞈ ga piˇ-oˆ. Shu k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ taˇ dawˇ law. Shu te hk'awꞈ, teˇ maˇ te hk'awꞈ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ dawˇ law, te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu maˇ te kaꞈ nawˬ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ hk'ai maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve awˬ leh meuˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˆ. Shu maˇ te g'a yaꞈ piˇ, shu maˇ ga g'a yaꞈ piˇ, paw hkuˇ lonˉ maˇ ga g'a yaꞈ piˇ, Leˍviˆ chaw maˇ ga g'a yaꞈ piˇ, oˇ chaw hk'aw dawˆ teh ve htaꞈ ga piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˆ. Shu maˇ te kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ taˍ te k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve, ga piˇ te piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, shu te htehˆ ngaˬ te-a k'oˆ ve maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ awˉ lawˉ peu a shu yawˇ awˬ to awˉ lawˉ peu taˍ te tuˬ ve, ngaˬ awˉ lawˉ peu te tuˬ ve, ngaˬ awˉ lawˉ peu keu tuˬ ve, ngaˬ awˉ lawˉ peu k'oˆ ve chi, ngaˬ awˉ lawˉ peu te-a k'oˆ ve teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ shu maˇ hpehˇ laˇ sheˍ kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peu venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 18 ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ te yaꞈ laˇ ve htaꞈ suhˍ pawˆ tiˉ maˇ heˆ ceˇ, suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ te yaꞈ laˇ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. K'o venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ ve chaw te paˍ awˉ lawˉ peu lawˬ hkawˉ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shu te laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peu venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ cehˬ k'a hpehꞈ ve Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ Laˍbaˍ geh lo awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh Iˉsawˇ geh k'awꞈ la, yawˇ miˬguiˬ lo k'awꞈ la htaˇ Iˉsawˇ htaꞈ kawˆ ve pa taw, ca lawˬ hkawˉ htaˇ, Yaˍkoˆ maˇ lawˬ hkawˉ sheˍ kaꞈ Iˉsawˇ awˉ lawˉ peu Yaˍkoˆ htaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ peuˬ. G'a hkanˍ paˍ awˬ Yaˍkoˆ maˇ heˆ, Iˉsawˇ hpehꞈ ve. Yaˍkoˆ awˬ lawˬ hkawˉ ve, yaꞈ hk'aˇ Iˉsawˇ lehˬ yawˇ awˉ lawˉ peu yawˇ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a-oˬ k'oˆ ve chi, a lawˬ lawˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Yoˇsehꞈ leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo yawˇ caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ yawˇ Yoˇsehꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ awˬ lawn k'o, Yoˇsehꞈ htaꞈ maˇ heˆ heˆ te aˉ piˇ a ve pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ lehˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Venˇbaˆ yawˇ awˉ lawˉ peu taˍ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ ve k'oˆ chaw g'a hkanˍ ve ngaˬ hui awˬ to peu awˉ lawˉ peu venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'o chi leuˉ leh awˬ hkui k'awꞈ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyiˇ ma teˇ maˬ venˇbaˆ hpehˇ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ te k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leuˉ tcuh gaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o kaꞈ, shu htaꞈ venˇbaˆ ca ve htaꞈ jehˇ ve awˉ lawˉ peu nawˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, shu htaꞈ venˇbaˆ ca ve, ca ve shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn k'oˆ ve hk'a peu-eˬ, shu k'oˆ ve maˇ heˆ sheˍ, nawˬ awˉ lawˉ peu taˇ htaꞈ k'oˆ, nawˬ awˉ lawˉ peu venˇbaˆ, nawˬ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ ca tuˬ, nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 1 tehꞈ 11 hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lo bon maˍ chehˇ htaˇ, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ leh, haˉ pui shiˍ g'awˆ ka leh hk'a biˇ poˆ laˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, a shaꞈ mawˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ k'a gaˬ haˉ pui shiˍ htaꞈ baˬ teh taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, shu htaꞈ yaꞈ tuˬ, shu htaꞈ canˇ tuˬ, shu htaꞈ yaꞈ meuˇ caˇ tuˬ, shu luˬ tuˬ te a dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi ma ma cawˬ ve awˬ kaˬ lo nawˬ awˉ lawˉ peuˬ maˇ te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve. Haiˬ ve htaꞈ shu te a dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw nawˬ paˇ ve kaꞈ, nawˬ maˇ g'a te tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ liꞈ henˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yehˬ saˍ laꞈ chi yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ caˇ nyi gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ caˇ nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Tcuh teˇ g'aˇ le le tcuh hk'aw k'ai, shu maˇ shiˍ maˇ mawˬ tuˬ awˬ pon shu ve shaiˍ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ veu laˇ. Hk'awˇ veu laˇ k'o, hk'awˇ veu laˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chaw cawˬ kuiˬ lo ha lehˬ ha k'a pawehˇ te-a tehꞈ k'oˆ leh cuˇ yehˬ hpehˇ piˇ-a ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'awˇ taˍ ve, k'awˇ ve teˇ g'aˇ chi, aˬ htoꞈ ma te nawˬ maˇ k'ai sheˍ ve le k'oˆ, saˍ laꞈ na ve, nawˬ k'oˆ ve ngaˬ maˇ te hpehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ saˍ laꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ nawˬ maˇ te, shu ve mawˇ hk'awˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ shu mawˇ maˇ hk'awˇ. Shu mawˇ hk'awˇ ve awˬ liˇ maˇ daꞈ. Shu mawˇ hk'awˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ. Shiˍ k'oˆ kaꞈ maˇ daꞈ. Shu mawˇ hk'awˇ ve htaꞈ a shu kaꞈ maˇ haꞈ. Chi pa taw ngaˬ shu mawˇ maˇ hk'awˇ, nawˬ ngaˬ liꞈ maˇ heˆ tcuh laˇ k'o, ngaˬ maˇ hk'awˇ, hk'aˬ hk'e te laˇ ngaˬ maˇ hk'awˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, eˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve chaw htaꞈ ca g'a naˍ maˇ ca g'a naˍ dawˇ yaꞈ nyi ngaˬ caˇ nyi ve. Chi pa taw nawˬ haˉ k'awꞈ g'euˆ k'ai awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca k'oˆ piˇ, taˇ k'ai loˬ, haˉ k'awꞈ k'awꞈ la loˬ k'oˆ piˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ yaˇ paˍ chi k'awꞈ g'euˆ k'ai leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ, Saˍ laꞈ k'oˆ ve haˉ k'awꞈ la loˬ ceˇ, maˇ hk'awˇ yoˬ ceˇ k'oˆ leh k'awꞈ g'euˆ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ shu hk'aw gaˇ ve, faˉ gaˇ ve, heˍ gaˇ ve, maˇ heˆ maˇ heˆ te gaˇ ve, nyiˇ ca baˆ ca gaˇ ve chaw chi ma awˬ kaˬ lo g'a chehˇ a kaꞈ, maˇ heˆ ve htaꞈ awˉ lawˉ taˍ te ve chaw nawˬ taˇ hpehꞈ piˇ. Maˇ heˆ htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te-oˬ k'oˆ leh awˉ lawˉ peu hpeˆ dawˇ tawˆ la ve chaw nawˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, shu maˇ chiˇ mvuh kaꞈ, maˇ chiˇ mvuh mawˬ kaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 25 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, shehˍ k'aw hkui ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, htawnˍ awˬ hk'aw lo htawnˍ yaˇ hk'a biˇ chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ hui nehˬ lehˬ jawꞈ hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ pa taw suh naˍ sha naˍ jaˇ ve hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ hiˆ na leh htawnˍ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ paˆ peu eˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ k'o, awˬ hk'e Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, chaw chi ma ma chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ, chaw chi ma ma G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh miˬ maˇ shiˍ. A shu g'a naˬ chehˇ ve, hk'anˇ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, Covid htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, naˬ beuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, tuꞈ hkanˍ leh chiˇ mvuh maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ kaˬ lo, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ awˉ lawˉ peu tawˆ la ve, nawˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ awˉ lawˉ peu taˍ chiˇ mvuh a k'o, a shu kaꞈ chiˇ mvuh k'ai tuˬ yoˬ. Shu chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ g'aꞈ chiˇ mvuh ve maˇ heˆ leh, nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve shu maˇ te mawˬ kaꞈ, nawˬ awˉ lawˉ peu taˍ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon kawˇ hpehꞈ ve Saˍteˍhpanˍ bon maˍ ve yoˬ. Bon kawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu bon maˍ ve kaꞈ Saˍteˍhpanˍ yoˬ. Shu hpeh ve yoˬ. Shu haˉ peu baˬ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve shu maˇ te mawˬ, shu maˇ k'oˆ mawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, nawˬ lehˬ awˉ lawˉ peu tu la leh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve yaw ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Htoꞈ ma pa taw awˬ lawn chi hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ shu awˉ lawˉ taˍ piˇ, shu awˉ lawˉ te piˇ, shu te laˇ, shu hk'aˇ suh g'aꞈ te-a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu g'a taˍ te tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peu taˇ te tawˆ la piˇ. Maˇ heˆ heˆ ve shu awˬ lawn hk'aiˉ ve htaꞈ kaꞈ awˉ lawˉ peu nawˬ geh tawˆ la ve tawˇ hkawˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ geh tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ to maˇ k'oˆ, nawˬ ve yehˬ k'a maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, daꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shu aꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ shu aꞈ cawˇ k'o, shu kaꞈ nawˬ aꞈ cawˇ ve yoˬ. Hpaˆ daꞈ kuiˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, chi hpaˇ chi ma pa taw ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to aꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to maˇ hpaˆ maˇ guiˇ gaˇ k'o, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui taˇ te. Chi pa taw, nawˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi dawˇ sha gaˇ laˇ? Miˬguiˬ chi daꞈ tcuh gaˇ laˇ? Miˬguiˬ chi cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tcuh gaˇ laˇ? Hk'aˬ hk'e hpehꞈ gaˇ le? Hk'a hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ shu aꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ tiˉ ngaˬ htaꞈ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ pa taw maˇ daꞈ ve haiˬ ve hpehꞈ tawˆ la leh, miˬguiˬ chi luˬ k'ai ve maˇ cawˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh daꞈ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ tawˆ la piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e ngaˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui geh lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ awˉ lawˉ peu te tawˆ la tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh awˉ lawˉ peu taˍ tawˆ cheˆ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve htaꞈ te puiˉ la tuˬ nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti la ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma mvuhˇ shawˉ htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve g'a te k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ bon hkawˇ htaꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve hk'e le, g'a kaˇ g'a na g'a henˇ yuˬ ve ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ le htawˇ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ henˇ yuˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw cawˬ taˍ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ ve yehˬ htaꞈ teh taˉ leh bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve teˇ ceuˬ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve hkawˇ maˇ tawˆ la, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve hkawˇ maˇ tawˆ la, yehˬ k'a awˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ hkawˇ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hkawˇ, ha lehˬ hkawˇ, g'uiˬ hkawˇ tiˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˆ la chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw kaꞈ zuhꞈ kuiˬ lo zuhꞈ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, lawꞈ lawꞈ hpehꞈ chehˇ-oˬ ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ hpehꞈ ve hk'e, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ laˇ tuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chi htaˇ